en CE, sapwellimatail sounkaweid oh chairman en rongamwahu, oh kumwail lapalap akan, senior kan, wahnpoaron kan, sounpadahk, oh wereng kan me sansal nan pwuken wet. Mwohn ei pahn pil doula, I pahn pil wilian kitail ni ahi sohte wehwehki mehlel ihs pwopwoud en wai me patoh rehtail menseng en rahnwet. My special welcome to your friends. Really, I was not informed about your coming, and your presence is very much welcome in our worship and also our celebration of the two or more than many American missionaries who brought the gospel to our island. We're very grateful for your coming. That reminds you or us of your missionaries who have forsaken all of the comforts, good food at home, and came to our islands for the sake of the gospel. You are very much welcome to our worship service this morning. Mie me luhwen pweida marokehla. Ma mihmiehte luhwen irail kan me konehng sakaradahn koasoak en uhdahn doke, kumwail ketin kupwureiehla. I pil pahn wauneki sapwellimatail Vice President en pwihn apwahpwalih. Ma I pahn sapwung lakapw de pali, ih me pahn president nan sapwellimatail penpen wet. Iei wahnpoaron Debster Paul. Kalahngan en komwi. Maing ko, sapwellimatail oaralap en kaudok wet, kumwail en tengeteng nan amwail pwoson. For the sake of our two friends, our topic goes like this: Be firm in our faith. Be firm in our faith. Kitail en tengeteng nan sapwellimatail pwoson. I patohwan tamandohng kitail sapwellimen wahnpoaron Pohl, pene oh kamwurwur ong kompoakepe mwahnakapw kesempwal ong ih nan seiloak en rongamwahu. Iei mwahnakapw Timoty, me sansal nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi, Keriaun Timoty, irelaud 4, iretikitik 6 lel 7. Dahme Pohl mahsanihong Timoty? Ahpw ngehi, ansou me I pahn meirongla leledo, oh ansou me I pahn weselsang mour wet pil leledo. Mahsen en koapworopwor oh tengeteng nan pwoson me Pohl mahsanih de kaweidki, kamwurwurong ienge mwahnakapw Timoty. Oh wahnpoaron Pohl doula oh mahsanih, Timoty, Timoty, I wiahier peimwahu ieu. I kanekehlahr wehin tango, oh I kolokolete pwoson. Kaidehn komwurwur mwamwahl ieu met me mour wet pahn imwisekla. Ahpw pein Pohl kamwurwurkihong ienge Timoty, Timoty, I wiahier peimwahu ieu. I kanekehlahr wehin tango, oh I kolokolete pwoson. Mwahl mwahngih me mie me pahn kak idek, iahd me Pohl iang pein? Oh kumwail en mwahngih me Pohl mie ah tungoal passport riau. Ehu iei passport en mehn Suhs, oh keriaun passport iei e wia citizen men nan wehin Rom. Ni ansou me e wia citizen, pwehki ah pahpa dene sounpei Rom men, uhdahn e pahn wehwehki ah pahpa duwen mour me sounpei Rom kin kalap wia. E pahn tangatang, e pahn onohno, oh e pahn kaiahn en ese pein. Oh ih me wahnpoaron Paul mahsanihong Timoty, Timoty, mwekimwedi, I wiahier peimwahu. Met pei nan mwomwohdiso de ong ni pelien ngehn. Ma kumwail pahn tehk nan Episos irelaud 6, Pohl mahsanihong souleng en Episos kan, kumwail ale tehtehn mahwen en Krais ni unsek. En mie suht, en mie pirapir, en mie mehn pereren, en mie mehn sansar, oh en mie kedlahs oh lisoarop. Ih dipwisoun mahwen ni unsek ni palien ngehn. Ma kumwail pahn tehk dahme sansal sang rehn wahnpoaron Piter. Dahme wahnpoaron Piter mahsanihong kitail nan sapwellime kisinlikou keriau, irelaud 5, iretikitik 8 oh 9c. Dahme wahnpoaron Piter mahsanihong kitail ong duwen atail pahn wie onohno? Wahnpoaron Piter mahsanih, kumwail onohno oh mwasmwasahn, pwe amwail imwintihtio iei tepil, kin kohkohseli weriwer duwehte laion men, oh rapahki ihs me pahn kadelehla. Ih keieu met me wahnpoaron Pohl kasalehiong kitail oh kasalehiong mwahnakapw Timoty, me wiahier peimwahu ehu, e kanekehlahr weirin tang oh e kolokolte pwoson. Maing ko, weirin tang wet, iahd me Pohl pil kin iang weirin tang? Ahpw nin duwen dahme sapwellimatail Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Korint, me ih oh pwopwoud ehu iei Prisila oh Akuila, irail pisiniski netikihla likou, ihmw likou. Kumwail mwahngih ma mehlel pwoat met, uhdahn mehlel pwe e patpato de ketiket nan sapwellimatail Pwuhk Sarawi. Nan kirahn pekso, Pohl wiadahr ihmw kei. Oh uhdahn ansou me tohn tangatang kan pahn kin lelang nan kirahn pekso, e pil mahsanih dahme wiawi ong irail sehn Suh kan. Rehn Suh, re practice, re wia soangen mwekid koaros pwe ren kak kehlail tengeteng ni ansou me re pahn weir. Oh Pohl mahsanihong kitail me e kanekehlahr weirin tang. Iei tengeteng nan pelien ngehn, maing. Kumwail mwahngih, Pohl mahsanihong kitail me e kin tang idipek. Ia mwomwen omw pahn tang idipek, sehn Suh, de kumwail kan souleng kan koaros? Ke pahn tangala mwo, tangala mwo. Uhdahn ke pahn mahsanlahngte sahlo, keso, oh komw pahn tang ni sohpeikasal. Ih tangatang wet me wahnpoaron Pohl kasalehiong kitail nan mour wet. Ma uhdahn mehlel pwoat me kumwail tangatang nan amwail pwoson, kumwail pahn tangatang nan idipek. Kaidehn pidek ehute kohwei param anekier. Uhdahn kumwail pahn kanekehla. Pidek ehu param, pidek riau, doadoahk, pidek siluh wapar, pidek pahieu, pahleng, oh kaimwisekla wasaht. Ih tang idipeko met me Pohl mahmahsanihong iengeh kompoakepahi Timoty. Tang idipek, maing. Pohl ketin wehwehkier mwahu. Oh kaimwisekla, e sansal nan sapwellimatail wasahn wadawad. Iei sang Korint keieu, iretikitik 15, ire 2, iretikitik 2. Eri kumwail, eri rongamwahu wet iei mahsen me I padahkihong kumwail, me kumwail mourkilahr ma kumwail tengetengete nan amwail pwoson, pwe ma soh, amwail pwoson pahn wiahla mehkot mwahl. Ansou me I wadek ire wet, I nurki ansou me I lel wasa me nda ma. Pwehki e pahn wekidekla mahsen de koasoipen dahme Pohl mahsanihong kitail. E kasalehiong kitail me e sohte free. Dahme Pohl padapadahngki mahsen en rongamwahu wet me kitail koaros mourkilahr ma kumwail sohte tengeteng nan amwail pwoson, amwail pwoson pahn wia pwoson mwahl. Ih me kahrehda nan sapwellimatail oaralap, oaralap wet ketihtihki kumwail en tengeteng nan amwail pwoson. Misineri ko, uwen kahpwal en rahn teiko. Misineri teikan me ahpwtehn leledo re iang sompihr. United, Air Niugini. Ansou me re leledo Pohnpei, re iang mweikihla. Misineri me leledo Pohnpei nan pahr 1852. Re leledo Pohnpei pohn sohte me, sohte imwen kainene, sohte wasahn duhdu, sohte ihmw mwahu, sohte wasa kan me kitail wehwehki kin mie pohn soh. Ahpw irail leledo wasaht. Ih tengeteng nan pwoson me kitail wehwehki. Misineri ko, tengeteng, iangahki misineri en Hawaii kan, me pil iangodo misineri en Amerika. Ih tengeteng wet nan pwoson me kitail en kamehlele oh song wia uwen atail kak. Kitail pahn tang ni soh idipe. Kitail pahn tang ni idipe. Kitail pahn pein oh kitail en tungoalenki sapwellimanki tehte me unsek, en mie suht, en mie pirapir, en mie mehn perehre, en mie mehn sansal, en mie kedlahs, oh en mie lisapw. Ih tehtehn tohndoadoahk en Kauno wet. Uhdahn ma kitail pahn sensuw, kitail pahn uhdahn rehn siw kasukuhl rahn koaros. Ma kitail pahn sounpei, uhdahn kitail pahn onohno oh mwasamwasahn ansou koaros. Pwe kitail en kak tengeteng nan sapwellimen Kauno mour soutuk me kitail ketin karongehr sang wahnpoaron Pohl ong sapwellime kompoakepahi pwutak keneinei oh kesempwal, iei mwahnakapw Timoty. Rahnwet sapwellimatail wenihmw en rongamwahu pil pwurehngehr ritidar, oh I pahn peki me koaros en patehng pwulopwul kei sang mwomwohdiso en Sohpespa, re patopato kau, irail pahn keyboard, a kitail pahn pwaki de pwar irail ni ansou me kitail pahn ehukipene. Koul nempe 72. Koul nempe 72. Atail Sounkomour, a pahn ketido. Atail Sounkomour pahn ketido. Oh e pahn mahsanih, lamp akan koaros e wie umpwumpwul marain. Lamp akan koaros. Ih kasalepen atail tengeteng oh kaukaunop ansou koaros. E sohte pahn ketido a lamp akan pwunla. Uhdahn e pahn mahsanih me lamp akan wie umpwumpwul marain. Kitail koaros ketida, oh kumwail pwihn pwulopwul en Sohpespa kan kaunopada oh tiakada koul, a kitail pahn patehng oh wenihmw en rongamwahu pil pwurehng lakada. Oh I peki koaros en ketiket. Oh kitail pahn pil kawahlpene ansou Kristo, en loulou kapiten. Kalahngan en program. Pwukoa wet sohte mengei, I peki emen en patehng ie, I pahn patehng sansal. Oh Maing Samat Koht, at Kaun Lapalap, menseng en rahnwet tehtehn kiht sapwellimahr souleng kan en miniminiwet, me ehupene pahn kupwuromwi, pwe sen kaimwisekala at tungoal sapwellimahr koasoandi ong kiht nan wihk wet. Se tungoalenki kaping Maing Samat Koht kalahngan, pwehki nehne kanenehpen roson mour me pein ihr ketin kupwurehki emenemen kiht, se ahpw kak iangehr kasamwo sapwellimahr marain rop rahnwet, oh pil kapingki kupwurahr me sansalehr rahnwet, me sen patohpenehr rahnwet pwe sen pil ehu kaudok mwarehr Maing Sahm. Maing Samat Koht Lapalap, at tungoal kaping me laud pahn kupwuromwi, pwehki duwen sapwellimahr mahsen en kaweid, mahsen sarawi, me pein ihr ketin kalimehkier, kamarainihki sapwellimahr keidi lapalap, iei at tungoal president en miniminiwet, en kak pousehiong kiht sapwellimahr mahsen en rahnwet Maing Sahm. Oh se kehn oh kamehlele duwen Ngehn Sarawi eh doadoahk nan ehuehu mohngiong rahnwet, me leledahr ketido oh patohdahn sapwellimahr souleng kan pahn kupwuromwi rahnwet, pwe ren kak kasamwo luken kupwuromwi me sansalehr rahnwet. Maing Samat Koht Lapalap, komw ketin mahsendohng kiht rahnwet, ketikihdo sapwellimahr Ngehn Sarawi pwehn kak kakehlaka ehuehu mohngiong, pwe sen kak idipek nan at tungoal papah nan seiloak en mour wet. Komw ketin kasarawihla emenemen, oh ketin ieiang emenemen kiht koaros, oh kapaiada at tungoal ehupene rahnwet. Se peki ni lengileng kapai en at Kaun Soundoar Sounkomour Sises Krais. Amen.